Тили-тили бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили бом, кричит ночная. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, kembali bersama gua Hatim Maulana Arsyad. Kali ini gua akan mencoba memediumisasi astral atau memasukkan bangsa jin, yaitu bangsa tuyul, ke dalam tubuh gua untuk mengetahui dan memberitahukan kepada teman-teman dimanapun berada seperti apa suara asli dari bangsa tuyul tersebut. Nah, teman-teman dimanapun berada, di sini gua Hatim Maulana Arsyad akan membuktikan dan akan menunjukkan bagaimana suara asli dari sosok bangsa tuyul. Bangsa tuyul adalah sebuah sosok jin dari kalangan golongan tuyul. Itu nama bangsa ya, nama suku. Mereka tinggal di alam lembah, yaitu alam tingkat 1. Jadi jin itu ada 7 alam. Nah, alam lembah ini ditempati oleh bangsa kuntilanak, genderuwo, gerandong, babi, kera, ya, kerajaan-kerajaan lain, bangsa-bangsa lain, juga tuyul, alam lembah itu ya, pocong dan sebagainya, itu di alam lembah tinggalnya. Nah, teman-teman dimanapun berada, gue coba memediumisasi sekarang, memasukkan sosok tuyul ke dalam tubuh gue. Sebentar saja ingin menunjukkan seperti apa suara aslinya. Jadi teman-teman dimanapun berada, tetap bersama gua Hatim Maulana Arsyad. Jadi teman-teman dimanapun berada, itu suara asli dari bangsa tuyul. Malah keliaran ya. Udah, kamu boleh tinggal di sini tapi jangan nakal. Ya, lingkungan sini kamu tinggal di sana. Mana tinggal di Dito, di deket bambu. Ya udah, nggak apa-apa. Teman-teman dimanapun berada, itu merupakan suara asli dari sosok bangsa tuyul.
Seperti itu suaranya. Nah teman-teman, jadi mediumisasi itu adalah memasukkan bangsa jin dengan taraf yang berbeda. Ada yang setengah sadar, ada yang sepenuhnya tidak sadar. Itu kebablasan ya, artinya semuanya dimasukin. Nah itulah suara asli bangsa tuyul. Nah jadi nanti gue putar video gue seperti apa suaranya, karena gue belum denger ya, karena gue kan kerasukan itu jadi nggak denger suaranya. Cuman tadi gue sempat ketawa karena tuyulnya keliren ya, loncat-loncat. Gue juga keringetan. Jadi teman-teman dimanapun berada, mungkin itu suara asli bangsa tuyul. Selanjutnya saksikan terus konten-konten gua Hati Menana Arsya yang lebih menarik tentang horor. Kita berbagi. Aduh, gua mau mandi dulu. Terima kasih. Salam sejahtera, rahayu. Sukses selalu buat teman-teman dimanapun berada yang selalu menonton channel gua. Sekian, terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.